Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáfor de ar hás gorí ena zibá añárar Moloi Mustar sáf asé, itaráre fáñci diyé buli hene héndilla BBC-r post ekkán loi ena hás gorí enar ei air filter bebohár gorí ena héndilla Rohingyar torfóttun Rohingyare oiran gorí félai de. Inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí ena Malaysiattú añárar uggúa báiye hás gorí enar íbar torfóttun Mog bagir loi de military loi ena dalali gorí enar Rohingyar zin genocide, genocide ore hótai félaibolla kucíc gorédde, inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí enar Rohingyar torfóttun ende Bangladecor refugee camp-ottún Arkanor mazé wafes zaibálla buli hene héndilla gota hailla fura duniyare ekkán demand goijjé de, inor kessú hóbor loi. Busidongor mazé héndilla kessú Rohingya ókkole kessú kessú net bebohár gorédde Bangla telephone, inottú héndilla Mog bagir torfóttun thiañ ókkol usul gorédde, inor kessú hóbor loi na sáadore. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora dorbar mukum bála asón, alhamdulillah, bála asón, bála asón, bála asón. Aijja óilde 21 tarík, 6 mac, 2025. Mora dorbar báiyain, hás gorí ena Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáfor de hás gorí ena zibá Moloi Mustar sáf asé, añárar dunú zonore hás gorí enar gota hailla giyé de cúkkurbar héndilla gota hailla zibá cúkkurbar giyé de asé, ibár mazé hás gorí ena uggúa Rohingyar torfóttun héndilla ei air filter ore bebohár gorí ena hás gorí ena héndilla post ókkolor mazé Bangla leká lekí enar uottú BBC-r logo bogara de ena hás gorí ena héndilla zibá Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáfor de héndilla Moloi Mustar sáf zibá asé, ibáre dunú zonore fáñci di félaiye Bangladecor Bandorbonor mazé en hoi enar tarár torfóttun héndilla post goijjé de héndilla yó dehá zar. Mora dorbar báiyain, hás gorí enar ze tará héndilla post goijjó de asó, Bangladecor mazé cúkkurbar hoó de ennan court bondó, cónibar roibare kúla. Malaysiar mazé cónibar roibare bondó, cúkkurbare kúla. Toi yó Bangladecor mazé cúkkurbare ofis hoó de hín, ze honó fáñcir zaga, ze honó hókumotor zaga, ar ze honó ofis ókkol, héndilla adalot ókkol beggín ki asé, bondó cúkkurbar din, cúkkurbar din honó ki nái, mani hókumotor mazé honó ham nái. Toi ze manúic Rohingya, one ze mani ki Rohingyare hóraf heran gorí félaibolla, Rohingya taajjub ói zagói de héndilla mamala ókkol zin banai ena tulódde asé, toi tuñí zin goródde asó, iín ki no goró, mani ki bálai no goró, bálai no goró. Tuñí zodi goittó sóo, zodi hoó de óile cúkkurbar lari bade oinno thaim gorí enar, ar muúmikká ítarare adalotor mazé, court or mazé, Bandorbonor mazé hoótte tulé de thaim iín sai enar, toi bade toi tuñí zodi post goittá buli ena, tuáñr post ena háçito. Kintu tuáñr post ehón tuñí kessú no sai ena, endilla thaim no sai enar, dhoilla bodhoilla matár mazé zin accíl loi ena, zetór mazé estemal gorí ena goijjó, toi Rohingya koume ennanore ki goijjé, fek de na furafuri ki goijjé buzi faijjé. Ar Rohingya koum endilla bori no táijjo, gura bori no táijjo, gura Rohingya koumor kolafor bútore zennan goille hénnan honó din Arakan Salvation Armyr ze ekkán kolof, ador de muhábbot, hámdordi, ze honó uggúa maincór bútore goille hénnan zodi hoó de óile, hénnan sóse nelai aní no faribó yó, hénnan sóse neeli no zaibó yó. Buijjó né de? Toi onora zin mani ki fek fek news ókkol gorí enar, fek fek post ókkol gorí enar, fura Rohingyare mani ki heran goittó sór, ennan sórasór golti gorór, onora ze faro de Allar waste no goríbolla ki goró, kucíc goró Rohingya koumore heran goríbolla, Rohingya koumore borbad dibolla, Rohingya koumore nifroti foida gorí dibolla buli onora ze ham ókkol goródde asó, iín Allar waste faro de óile no goríba buli añárar torfóttu ki acá gorír. Toi onora ze post san goijjó de asó, héndilla BBC ttu fáñci diyé buli hoó enar Bangladecor mazé zibá Moloi Mustar sáf asé, zibá héndilla Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáf asé, itarare fáñci diyé buli hoó enar onora ze post san goijjó, post san cúndor no goró, kintu no ennan sóiyi, no ennan dóilla na sóiyi, itara air filter bebohár gorí ena, hás gorí ena, edit gorí ena, sóbi ennanore banai enar, Rohingya koumore mani ki biccác zaibálla buli hoó enar, Rohingya koumor Arakan Salvation Army mani ki hóraf buli hoó enar, endilla gorí guman goríbolla ki goijjó de tuáñra kucíc goijjó de. Mora dorbar báiyain, ennan honó din onora ki no goríba, biccác no goríba. Mora dorbar báiyain, añárar sáte sáte hás gorí enar Malaysiattú añárar uggúa bái zibá Kudus sáf buli hoó, íbar torfóttun héndilla ekkán post goijjé de, héçe bútore dui añár sairgán hotá leikké de, héçe bútore bicí Rohingya koumottú lage de hotá. Te hás gorí enar añárar Rohingya koum ókkolore íbar torfóttu hoitó sar de, añárar Rohingya koum ókkolore héndilla bicí deri lamba sófor loi foijjonto zulum gorí gorí aite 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 last last añárare ki goijjé, genocide goijjé, genocide goijjé de héndilla hodún koum ókkolore. Ehón Rohingya koume kessú Mog bagi tabbi gorí gorí enar héndilla Rohingya koum loi enar mani ki Mog bagile tabbigiri gorí ena kessú kessú Rohingya koum ókkolore aró mata zulum goráibolla kucíc gorér. Ar góror bútore maa boin ókkol asé, itarare zulum gorédde, hás gorí Mog bagi tabbigiri gorónor duara aró mata Mog bagir torfóttu ki gorér, zulum gorédde, genocide gorédde, endilla dehá zar. Íba hoitó sadde héndilla aró héndilla refugee camp ottu kessú kessú nojuwan fuain ókkol héndilla Mog bagir éçe mani ki dawot diyanor endilla hátiyar dóra dibálla buli ene kessú thiyar lalsir duara Mog bagire nojuwan fuain ókkol loi zai gosái dedde héndilla asé buli hoiyé ibar torfóttu elan gorer. Aró sáñte sáñte ibar torfóttu hoitó sadde héndilla ze military aráre genocide goijjé de asé, héndilla military loi kessú tabbigiri gorí anar, ótede Aikkafor mazé nojuwan fuain ókkol foóñsai di anar, hás gorí anar, military loi anar, military inte hátiyar dóri tiyai ene Mog bagile mukabela goríballa buli anar, endilla kessú ham ókkol goredde dahá zar. Aró sáñte sáñte zibá uggwá añárar uggwá Singo party accíl agor, e Singo party ibár loi mili anar, hás gorí anar, Rohingyar zin tabbe ókkol asé, ítara íbar loi mili ene hás gorí anar, Bárot sódor Rohingyar refugee camp ottu manúic ókkol loi zai ene hás gorí taráre di anar, mani ki Rohingyar ze ekkán genocide asé, enanore buzai felaibálla, ar Rohingyar ze ekkán, mani ki ítara Mog loi ene military loi duni zate aráre zulum goijjé, enanore buzai felaibálla Rohingyar torfóttu kucíc gorer, en hoine ibar torfóttu fus goijjé dahá zar. Aró sáñte sáñte hoitó sadde zibá Rohingyar zin dhaidhor ókkol Bárot dece asé, Rohingyar neta kualar, Rohingyar leader kualar de asé, hítara yó héndilla NUG hoódde híbar loi ena sáñt di anar. NLD hoilé hoó, NUG hoilé hoó, NUG hoódde íbar noiya boinné de, NLD hoódde íbar agor hókumot, Aung San Suu Kyi r hókumot, zibá NUG buli hoó íbar noiya party boinné de, te tolla ítarar loi ena sáñt di anar. Mani ki Rohingya koum ókkol loi anar, ítarar loi sáñt di anar, bahár surote Arakan Salvation Army zibá Rohingyar freedom fighter ókkol nizor hókolla de, nizor right olla tiyai de héndilla uggwá party híbare bahár surote tarar loi mili, military loi, Mog bagir loi, tar baade NLD loi, NLD loi mili anar, beggín loi mili anar hás gorí zin Rohingyar hátiyar dóri ze party ókkol asé hás gorí anar, ere bútore Arakan Salvation Army loi main target tarar, íbare tara héndilla military dalal buli hoina, military loi anar join de ham gorer buli hoina, tarar torfóttun héndilla kucíc gorer, Rohingyar leader torfóttun kucíc gorer de héndilla dahá zar buli hoina, ibar torfóttu leikké de héndilla dahá zar. Morodor báin, hás gorí anar íba e hotá leikké de, hoikkán hotá leikké de, beggín añçiyar hotá. Beci cúndor hotá, íba last or mazé hoóidde hono Arakan Salvation Army re hono hetak gorí hotá hoóidde no, Arakan Salvation Army re hono support gorídde no, Arakan Salvation Army r bonidde no, endilla gorí íba fizottu hotá leikké. Kintu íba sóiyi zennan, hennan, hákikot zennan, ennan be Rohingya koumore ki diyé, dahái diyé de. Hákikote saádde óile Rohingya zin leader ókkol asó, beggíline hás gorí enar endilla NUG loi NLD loi mili enar, tora barbar Arakan Salvation Army re héndilla hétab gorí, Mog bagir military dalal banai do, military loi agent banai do, military loi ham gorer buli hoina tuáñra zennan propaganda ókkol felaibálla kucíc goró, honotte Arakan Salvation Army íbare mithai no faribá. Kiyólla hoilé fura Rohingya koumottú 40 lak or mazé 30 lak, 35 lak foijjonto Rohingya koumore, koume honna sóiyi, honna no sóiyi. Aijja tuáñra hona haban 1990 foijjonto, e óite foijjonto 92, 90 óite, eçer bútore zin zulum min goijjé de asé, Rohingya koume hoó de añárattú Rohingya to hátiyar dóri ze party asé, endilla asé, endilla asé, hoina tuáñra zin propaganda goijjé de asé. Í beggín Rohingya koume buzí faijjé. Buzí fari baade zibá Arakan Salvation Army zibá hók de, right de nan óttai baade fura duniyai ze Rohingya koum asé beggúne tarare ki goijjé de, follow goijjé de, tarare ki goijjé de, ador muhabbot gorér de. Honodin Rohingyar ador muhabbot nan Arakan Salvation Army honodin tuli ana loi zai no faribá. Zetto dhoilla tabbigiri goríba goró, zetto dhoilla munafiki goríba goró, zetto dhoilla hono haban agent goríba goró, honodin Arakan Salvation Army re duniyaittú ki gorí no faribá, mithai no faribá. Morodor báin, ar sáte hás gorí enar Bangladecor refugee camp ot héndilla kessú Rohingya ókkolore, Rohingya ókkole goto hailla zibá cúkkurbar 20 tarík din asé, ibár mazé hás gorí kessú héndilla fura duniyaire kessú aros goijjé de, héçe bútore hás gorí Rohingyar torfóttu zibá Zubair buli hoó, yar age héndilla Muhibullah accíl, Muhibullah zagar mazé zibá Zubair buli hoó, íba e uson goré, íbar torfóttu héndilla kessú fuain loi ene, student fuain loi ene, héndilla kessú hotábattá hoó de, héçe bútore Arakanor mazé héndilla Rohingya koum ókkolore wafes zaibálla buli hoó, íbar babote héndilla safe zone loi zaibálla buli hoó, enar íbar torfóttu aros goijjé. Aró sáte sáte Rohingyar kúciye kúciye wafes Arakanor mazé zaibálla buli hoó, íbar torfóttu héndilla aros goijjé. Ar hás gorí Rohingya koum zodi zaren, zodi hoó de óile nizor hók, nizor right, nizor gór, nizor barir mazé, nizor farar mazé zai fare de, héndilla ówa foribó buli hoiyé. Aró sáte sáte íbar torfóttu hoitó sáte Arakanor mazé zaiyóne manúic hodún zaiyóne ar trip hoó de ar trip lamiyóne ar manúic ókkol zaiyóne tóki tóki bade zaga hín táka foribó, zaga hín táke zodi hoó de óile Rohingya koum wafes Arakanor mazé zaibó buli hoó, íbar torfóttu fura duniyare héndilla aros goijjé dahá zar. Ar hás gorí enar Bangladecor refugee camp or mazé ze ekkán Rohingyar gura gura fuaindor future ókkol asé, ki ói zagói, borbad zagói, muúntu life zennan asé nan, loma dahá no zar rasta zennan asé nan, ki ói giyói, Rohingyar refugee camp zennan Allah buli bon ói giyói buli hoó, héndilla Rohingyar youth ókkole, gura gura fuain ókkole héndilla fura duniyare demand gorér de héndilla dahá zar. Morodor báin, hás gorí enar Ehónor thaimor mazé Busidongor mazé Mog bagir torfóttun endilla gorí zulum goré, ze zulumor duara héndilla manúic ókkol basi no farde, héndilla zulum goré de, héndilla kessú Ruáingga ókkol telifon ze tará bebohár goré de asé, héçe honó Bormar net nái, Bangladecór tura mura net fade zaga híinor mazé zaiyóne tará kessú kessú information ókkol héndilla Moge zulum gorér, mara dóra gorér, fara tara fara manúic tuli di féler, héndilla kessú zulum gorér de híinor kessú héndilla hotábattára hoór, Arakan Arakan office loi héndilla kessú hotábattára hoilé héndilla uggúa telifonottú Mog bagittún héndilla ek mace 5 lak tiya dóri tiya loito. Mane ki, házana loito dire ek mace 5 lak tiya dóri tiya loito. Ehónor thaimor mazé héndilla Mog bagir torfóttu 3 lak tiya dóri tiya lor bóli, héne héndilla Ruáinggar torfóttun hoódde dahá zar. Aró sá dahá hás gorí enare hon Busidongor mazé héndilla raitoré dinoré rait banaiyóne héndilla gorí Ruáingga koumoré ki gorá cúru óiye, zulum gorá cúru óiye. No network nái, Barmikká honó ekkán hóbor hoi no farer, no egana ucíle mati no farer, dhoilla bodhoilla torika loi no ba héndilla Busidongor mazé Ruáingga maa boin ókkolore zulum goré de Mog bagiye dahá zar. Aró sá dahá hás gorí enare Ruáinggar torfóttu hoitó sá de Mondur mazé de Busidongor mazé fura Arkanor bútore zendilla zulum no goré Mondu, Busidong, Rasidong tinnán zagar mazé ódor biyot zulum goijjé bóli héndilla Ruáinggar torfóttu beci cinta de perecani zahér goré de héndilla yó dahá zar. Morador bái, aijja ar hóbor loi dura no fare de video bái beci gorí share goríba, ta kar go bái hasa din da gorín, ar bái indo ta de lagi hello ga, Arsan News TV ma go subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.